Ninshaba. Omu rukiiko rw'abazaire b'abeegi ab'ekyamushanju n'ekyamukaaga oruraba omu kanisa ya Kyenshama, Banzire yaagambira abazaire ngu abaana okuhika gye ti byombeko kwihayo n'okufayo kw'abeshomesa hamwe n'abeegi. Aka nikareebeka nk'akantu kakye kwonka ekigyendererwa kyaitu n'okuheereza abaana motivation ninga shi ensigo ey'okubooreka ngu waakora gye noorongorwa. Mbwenu ahu baraaze kushomera omu siniya wani kuhika aha siniya fo. Na bwanyima Banziri yaaheereza abeegi 27 b'eishomero eri abaashatagwize ebibuuzo by'ekyamushanju omwaka oguhweire kandi abahikiire omu idaara ry'okubanza yaagaruka yaabaraganisa purinta ey'okushohoza ebibuuzo. Nareeba Omukama akuhe omugisha. Ruhanga ambaasise nabaasa kwihayo 11 aggregates. Ninsiima abashomesa baitu. Nikwo kuhika kw'omwana. Kwonka tugiire kukyetegyereza twashanga nk'abazaire twayeteeramu amaani gaitu, abaana nibahika. Eishomero rya Rwibare ii Primary School n'erya gavumenti kandi rikahikisa gye abeegi omu idaara ry'okubanza n'eryakabiri ahi mukuru w'eishomero eri yaashaba gavumenti okubombekyera ebibiina eby'okushomeramu. Waareeba abaana ku bashutamiriine, kushanga abaana mukaaga mushanju bari aha desika amazima agarigo nikibareetera batahandiika gye. Nangwa n'omushomesa nibamubaho bingi munonga. So naaba ninshaba gavumenti okutwongyera abashomesa. Eishomero eri riine abeegi 135. Omugandi, abazaire, ab'obukiiko na bakuru b'eishomero rya gavumenti erya St Simon Primary School eririkushangwa omuri Kashaka omu gomborora ya Bubaare disiturikiti ya Mbarara bayeteera enduuru omu beebembezi baabo barikushaba okubakwatiraho bakabombekyera oburaaro bw'abashomesa, ebibiina by'abeegi n'ebindi. Kyaba ekintu ky'amaani munonga obu tiimu y'egomborora yaija aha ereetsire ebirabo ahabw'abaana baitu okusinga gye bakaija na aggregates munaana abaana bana. Tuguma nitushaba nitugamba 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 kandi nangwa imwe iwarake ahabw'okuba ari gavumenti ekabateeraho ebizimbe bina ebi omu Rubare tihariho eishomero eriine ebizimbe bina even district. Okugamba ebi nibwo abakuru kuruga omu gomborora ya Bubare baaba nibakwasa obuhwezi bw'emifarasi aha beegi abaasingire egomborora yoona eya Bubare omu bigyezo bya PLE eby'omwaka oguhweire. Omu iziina ry'egomborora ya Bubare nka kanso y'egomborora ahabw'okuhitsya oku twahingwize, nintwara omugisha ogu kukwatsa hedimasita n'abeegi abasingire omwaka ogwahweire abakoze gye PLE. Nibwo mperize ekyamushanju omwaka oguhweire kandi nshemereirwe ahakuba nkozire gye, nkozire aggregate munaana. Nsiimire egomborora eyatuheereza ebirabo, nsiima na Yesu okikozire ti maani g'omuntu. Abeegi n'abazaire hoona baasiima obuhwezi obu. Ahabwa TV West ni Susan Kyarisiima na Evans Taremwa.